Ua cas ntxim hnyav luaj. Puas hnyav? Ntxim hlub tag no es tej khib taw loj tag no thiab. Yog, xav los pem toj no tsheb los. Tam sim no kuv tab tom tuaj ntawm lawv lub zos no ntsib tug hluas nkauj pem ev taws los na. Koj yog nkauj Hmoob dab tsi os? Hais dua ib zaug ntxiv. Koj kav tsij los mus tsam hnyav hnyav koj. Nkauj Hmoob xeem Yaj los? Es koj muaj pes tsawg xyoo os? 20 xyoo los? Koj muaj 20 xyoo koj puas kawm ntawv los? Tseem kawm ntawv los? Ua koj, cas zoo nkauj loj siab luaj. Loj loj siab siab kawg nkaus li os kuv saib mas. Saib tus hluas nkauj Hmoob Yaj ntawm no ev taws na, ev ntau ntau kawg nkaus li twb yuav tsaus ntuj os tam sim no na. Koj puas kam kuv pais saib nej lub tsev os? Yog ces peb mus saib nej yom. Koj tsij pais rau qhov hnyav hnyav ne, mus txog tom nej tso. Tam sim no kuv tab tom caum tus hluas nkauj no mus saib lawv lub tsev seb zoo cas na. Rau qhov tias nws mus ev taws los mas nws khib taws ntxim hnyav dhau. Puas tau txog nej lub tsev os? Txog los? Wb los deb kawg nkaus li yom. Tam sim no ces los txog ntawm tus hluas nkauj Hmoob Yaj no lawv lub tsev na. Saib nws txo nws khib taws. Saib nws txo nws kawm taws na. Ho yog. Lawv mas cov neeg nquag luaj li es tau taws ntau ntau xwb os. Peb nquag peb tsis muaj taws rau li. Puas sab thiab os? Sab los? Ntxim hlub sab yom. Nyob ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj li os, zoo nkauj thas mab xaj xwb. Koj ib leeg me taws xwb los? Koj txhob txaj txaj muag rau lub koob na. Tsis ua cas li os, kuv thov txim thiab, twb koj ntxim hlub kuv thiaj thaij koj. Es taws los txog lawm yuav mus dab tsi os? Os, tseem yuav tau pais ywg zaub thiab da dej thiab ua hmo noj li ntawd thiab los? Os, yom, hauj lwm mas ntau tshaj yom, koj puas kam kuv pab koj hauj lwm thiab? Kuv xav ho, tsis yog kuv xav xwb, kuv xav tias yog leej twg pom los ntshe leej twg yeej xav xav pab li os. Yom, tsis, koj puas tau muaj txiv os? Kuv tsis tau nug koj. Los, es puas tseem, lawv nyob ntawm no los lawv kuj yug qaib thiab, yog nws kuj tias lawv yug npua thiab no na. Tej ntawm no kuj yog cooj qaib thiab, qaib los yeej nyob pawg lug li qhov ntawm no. Nws tab tom tuaj pub qaib na. Ua kuv tsis tau hnov neeg cuab qaib dua. Cuab qaib, cuab qaib yog cuab li koj los? Tab tom tuaj pub qaib os, thiab cuab qaib. Tseem tuaj pub qaib no na. Kuv saib nws mas khwv kawg nkaus li thiab na, nws mus txiav taws los txog mas mam li los ywg zaub thiab pub qaib. Nej puas muaj npua? Ua nyob sab tod los los? Ces nws pub qaib tag nws tseem pais da dej mam li los ua hmo noj thiab no na. Ntxim hlub tshaj li os. Kuv nug koj me ntsis puas tau? Koj nej tsev neeg muaj pes tsawg leej os? Muaj 10 leej los? Koj yog tus ntxhais los yog tus me nyuam thib dab tsi? Tus me nyuam kawg nkaus los? Zoo kawg li mas. Ces koj cov nus neb twb yuav nyab tag tij? Los, zoo kawg yom. Es nej ua liaj los ua teb? Kuv tsis tau nug koj, nej nyob ntawm no na. Nej ua teb xwb los? Ub, ntxhais ua teb cas ntxim hlub luaj. Puas txawj ua teb yom, los hais ntsia tus neeg puas txawj ua teb os, dag xwb, tab sis mas lawv nyob ntawm no ces lawv kuj ua liaj ua teb no na, lawv tsis ua liaj yom, lawv ua teb. Lawv ua teb noj xwb na, teb ua teb nplej tij puas yog? Ho teb zaub teb pob kws los yeej ua thiab los? Yeej ua tag txhua yam li yog. Yog lub zos Pas Dej Ntsuab nyob hauv Moos Khun na. Cov nyuam Hmoob nyob rau ntawm lub zos Pas Dej Ntsuab no lawv da dej no xwb na. Da dej puas no? Nej da dej puas no? No los? Nej pais dab tsi los? Nyob xwb los? Dej tsis los los yog cas los kawg los? Nej tuaj da dej no txhua hmo los nyob nrod na? Ib hmo tsis tuaj los? Puas no thiab? Dej txias txias heev tam sim no na yom, zoo twb lig lig na. No thiab los? Sib da dej os. Yog ntawm no tam sim no lub hnub twb yuav poob na. Sim kuv coj nej mus ncig saib hais tias hauv lub zos no zoo li cas thiab li cas yom, rau qhov tam sim no lub hnub twb yuav poob lawm thiab cov neeg tab tom pib los teb los zom zaws na. Saib lawv da dej na. Txhua khaub ncaws tag mas mam li da dej tag mam li mus ua hmo thiab no na. Nej sawv daws yeej siv tib tug dej ntawm no xwb los? Nws tsis muaj hais tias yus yuav toj mus rau ntawm yus tsev puas yog? Rau qhov tej saum nws qhov chaw ntws los tej zaum nej, nws yog qhov chaw uas dej tsis txaus puas yog, yog tias yus muab toj rau ntawm txhua lub tsev na. Yog ntawd kuj yog qhov nyuaj kawg nkaus li thiab. Tuaj nqa dej thiab da dej ces yeej tau tuaj puag nram no xwb. Lawv ntxhua khaub ncaws los lawv ntxhua no, tsis tau siv tes ntxhua. Saib tias lawv siv tes ntxhua khaub ncaws ces lawv ntxhua li no, lawv tsis tau siv cav ntxhua los yog hais tias siv fais fab ntxhua li ntawd na, siv cav fais fab no. Tau siv tes li ntawd no ntxhua, tau siv sij hawm ntxhua li no. Tej zaum koj da dej tag ntshe tsaus ntuj os yom? Rau qhov tias ntxhua khaub ncaws siv tes ntxhua thiab tseem muaj ob peb leeg tuaj sib txeeb dej thiab ces txog txij yus da dej thiab ntxhua khaub ncaws tag ces yeej tsaus ntuj no na. Mam li ua kom nrawm tshaj plaws seb puas lawv mus tsev, puas lawv mus ua hmo tos niam thiab txiv no na. Koj niam thiab koj txiv lawv pais dab tsi los? Lawv mus liaj mus teb tag lawm. Lawv mus liaj mus teb tag puas yog? Es koj ib leeg pas tas koj ib leeg mus txiav taws xwb koj tau luag thiab los? Tau thiab puas yog? Yom. Yog tias leej twg tsis tau muaj tus hlub no ces kuv xav tias kav tsij tiv toj rau kuv na, kuv mam li muab tus hluas nkauj ntawm no tus npawb rau nej. Rau qhov tias nws yog tus hluas nkauj ntxim hlub thiab nws nquag thiab, ib leeg xwb los mus txiav taws tsis muaj khub mus. Tav nyuj los mus tsev, tam sim no tsaus ntuj lawm ces pais tav nyuj los mus tsev. Cov me nyuam Hmoob nyob ntawm no lawv nyob li no na, lawv tej vaj tej tsev los nyob li no. Tsaus ntuj ces mus tav nyuj los tsev zom zaws li no na.